Hai guys, kembali lagi di channel aku Nada Syarianti. So, hari ini aku bakal bikin homemade squishy bears. So, nanti udah ada gelas, dan gelas ini berisi kertas-kertas. Dan nanti kita bakal ambil satu dan kita buka kertasnya itu. There's apa yang kita dapat untuk squishy ini. Oke guys, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe video ini. Dan aku pilih squishy-nya ini homemade semua, karena kalau squishy asli kan sayang guys. Jadinya aku pilihnya homemade squishy. Yang paper ya, yang paper. So, let's get started. Oke guys, untuk guys yang pertama kita kocok dulu ya. Oke, kita ambil yang ini. So aku mau buka 1, 2, 3, mulai buka. Tepat ini guys, buang squishy god. Kita kebalik gitu. Kalau di kamera sih kayak kebalik, cuman kalau di aku tuh sama aja ya. Gini, buang squishy rigat. So kita robek ya. Oke, untuk buang squishy rigat aku mau pilih squishy apa ya? Kan komen di antara squishy-nya. Nah, ada ini, ada ini, ada ini. Kayaknya aku bakalan dijumbo satu ya. Aku akan pilih ini sushi. So guys, mari kita buang. Oke, di rumahku kayak udah ada dekat got gitu. So kita buang ke got. Oke, dekat rumah. Dan langsung aja ini dapat kita buang. Itu dia guys. So dari pertama deh aku lakuin, nanti aku bakal lakuin dari yang kedua. Untuk das kedua kita bakalan kocok lagi. Oke, aku ambil yang ini. Deg-degan banget. Kita lihat apa ya. Kita balik. Buang squishy di tong sampah. Oh my god. Kita robek. Oke guys, untuk squishy yang dibuang, aku pilih YouTube aja. Oke, kita buang di tong sampah. Oh, tong sampahnya mana? Di luar rumah ya, tong sampah. Sakit. Nah, ini dia tong sampahnya. Bisa lihat. Ini tong sampahnya. Oh, kita buang guys. Oke, dari kedua dah aku lakuin. Kita bakal bikin dari ketiga. Oke, untuk dari ketiga aku mau pilih squishy yang mana ya? Oke, ini lagi ya. Ini udah ada lacing sini. So kita ambil yang ini atau ini. Gunting squishy. So aku mau ambil gunting dulu ya. Oke guys, ini udah ada gunting. So kita bakalan gunting squishy. Sayang banget digunting. Aduh, enggak dengan kertas banget itu digunting guys, sampai kebelah dua ya. Oh, dia keluar.
Udah guys, toh. Squishy-nya. So, untuk squishy ketiga udah aku lakuin, kita kocok lagi. Oke. Robek squishy. Robek squishy aku akan pilih ini. Kebar ya. So, akan aku robek dah. Udah aku robek. So, that's terakhir yang kelima. Kau baca lagi. Ini. Cuci squishy. Untuk cuci squishy aku pilih yang Listen ini. So, mari kita cuci. Nih, ini udah ada squishy-nya. So, kita cuci. Udah ya keran. Jadi yang di keran udah habis airnya, kita akan ke sini. Ini udah ada kerannya ya. Tuh kerannya. Oh my god. Ini udah hidup. Itu udah cuci. Oh my god. Ini bakalan basah sementara gitu guys. Jadi ungu guys. Oh my god, bagus banget warnanya. Ini warna hitam. Oke, mari kita buang sekarang. Squishy ini udah nggak ada gunanya sama sekali. Makasih ya guys yang udah nonton video aku dan subscribe videonya. Dan kalian bisa request di bawah atau komen di bawah. Aku bakal bikin video apa lagi. So, bye.